Beth yw diogelwch trosiannol, a sut ydw i'n gwybod a ydw i'n gymwys? Mae diogelwch trosiannol yn gymorth ariannol i bobl sy'n symud i gredyd cynhwysol. Os ydych yn gymwys, mae diogelwch trosiannol yn eich helpu drwy sicrhau y byddwch yn derbyn o leiaf yr un swm ag y mae gennych hawl iddo ar eich buddsaliadau neu gredydau treth presennol, wedi i chi symud i gredyd cynhwysol. Mae'n bwysig eich bod yn aros am eich llythyr hysbysiad trosglwyddo ac yn gwneud cais am gredyd cynhwysol o fewn y terfyn amser a roddir, mwyn sicrhau eich bod yn derbyn y cymorth hwn. Bydd faint o amser y byddwch yn derbyn y cymorth hwn yn dibynnu ar eich amgylchiadau personol. Bydd faint o ddiogelwch trosiannol fyddwch yn ei gael yn dibynnu ar eich hawl o'ch buddsaliadau neu gredydau treth blaenorol. Os yw'r swm y mae gennych hawl iddo ar gredyd cynhwysol yn is na'ch buddsaliadau neu gredydau treth blaenorol, yna efallai y byddwch yn gallu cael y cymorth hwn. Os ydych yn gymwys, bydd diogelwch trosiannol yn cael ei gynnwys yn eich taliadau credyd cynhwysol yn awtomatig. Mwyn helpu i ddangos sut mae diogelwch trosiannol yn gweithio, dyma enghraifft. Mae gan Daniel hawl i 400 punt y mis ar ei fuddaliadau neu gredydau treth presennol. Asesir ei hawl i gredyd cynhwysol i fod yn 350 punt. Mae hyn 50 punt yn is na'r swm y mae'n ei dderbyn ar ei fuddaliadau neu gredydau treth presennol. Gan ei fod yn gymwys, bydd gan Daniel hawl i ddiogelwch trosiannol unwaith y bydd wedi gwneud ei gais am gredyd cynhwysol. Bydd Daniel yn derbyn diogelwch trosiannol o 50 punt fel rhan o'i daliad credyd cynhwysol. Bydd Daniel nawr yn derbyn 400 punt y mis ar gredyd cynhwysol, yr un swm a'i fuddal blaenorol. Ni fyddwch yn cael eich symud i gredyd cynhwysol yn awtomatig, felly cadwch lyged am lythyr yn y post a elwyr yn ysbysiad trosglwyddo gan yr adran gwaith a phensiynnau, yn esbonio beth sydd angen i chi ei wneud â phryd. Ar ôl i chi dderbyn eich llythyr, gwnewch yn siŵr eich bod yn gwneud cais am gredyd cynhwysol erbyn y terfyn amser a ddangosir. Fel arall, ni fydd gennych hawl i ddiogelwch trosiannol. Os byddwch yn gwneud cais cyn i chi dderbyn eich llythyr neu ar ôl y terfyn amser a ddangosir, ni fyddwch yn gallu cael y cymorth hwn. Nid oes angen i chi ffonio'r adran gwaith a phensiynnau na gwneud unrhyw nodiadau ar eich cais credyd cynhwysol sy'n ymwneud â diogelwch trosiannol, gan y bydd yn cael ei ychwanegu'n awtomatig at eich taliadau. Am fwy o wybodaeth a chefnogaeth ar symud i gredyd cynhwysol, ewch i gov.uk/symud i UC.